Kujataani sikorsuaqartarnera angalanianut ukiut tamangajaasa kinguaattoorfiusarmat tamatuma ataavartumik aaqqiivigineqarnissaa piffissanngortoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede Naalakkersuisunut allagaqarpoq. Apuukkusuttunut ilungersunartorujorujussuuvoq. Angallannermi kinguartoornerit annertoorujussuit massakkut aqqusaarpagut. Marlunngornermi TV-kkut nutaarsiassat aallarnerlugit qulequtarisatsinnut tunngasoq aallarniutigissavarput. Qilanaartuutigisinnaavarpullu Avannaata Qimussersuaraanut tunngasumik aamma takusaqassagassi, isiginnaarluarisi. Kujataani angalaniat sikorsuaqarnera pissutaalluni ilaatigut ullorpaalunni kinguaattooqattaarput. Sikorsuaqartarneralu angalanianut ukiut tamangajaasa kinguaattoorfiusarmat tamatuma ataavartumik aaqqiivigineqarnissaa piffissanngortoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede ammasumik Naalakkersuisunut allagaqarpoq. Avataa tamarmi samunga tamaat. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede Kujataani sikorsuit ulluni makkunanisut nunamut tulakkaangata angallannerup unittoortarneranik naammagiliivoq. Sivisingaatsiartoq ingerlasareerpoq sikorsuarneq taamatut angalasinnaanerput killilerneqarmalli. Tamanna ukiut tamaasa pisarpoq. Taava ukiut tamaasa tupattutut ililluta, soorlu aatsaat taamaattumik misigisaqalersutut ittarnerput isumaqarpunga tassani killeqartariaqalersoq. Kisianni tassa Ukioq manna sikorsuit Kujataanut takkutiaarput. Tamanna pissutaalluni Disko Linep imaatigut angallassisutai uku Qaqortumiit Nanortalimmut, Narsamut, Narsarsuarmut nunaqarfinnullu ilaasunit angallassinerat marsip sisamaaniit ulluni 14-ini unitsikkallarneqarpoq. Sikorsuit pissutaallutik Kujataani ilaasunik angallassinermi qulimiguullit kisimik isumalluutaalertarmata ilaatigut ulluni arlalinni kinguaattooqattaartoqarpoq. Apuukkusuttunut ilungersunartorujorujussuuvoq. Angallannermi kinguartoornerit annertoorujussuit massakkut aqqusaarpagut. Nakorsiarniarsarisut, imaluunniit nakorsiareerlutik angerlarniarsarisut, ilai ullut qulit sinnerujussuarlugit utaqqisut. Tusartareerpugut massakkut aamma nunaqarfimmi maani eqqatsinni eqqarsaatigalugit. Sikunik alapernaarsuisartut marsip qulingiluaani nunap isuata eqqaani alapernaarsuigamik nalunaarutaat uani takuneqarsinnaasoq naapertorlugu sikorsuit takkuttussat suli isorartupput. Malinnaatinneqartuaratta uiartussat suli annertunerujussuupput. Aatsaallu aasaru, ima Sarfaq allanngorpat aatsaat avammut saakkumaarpoq. Taamaammat angallanneq qaammatini tulliuttuni arlariinni aaqqiivigineqartariaqarpoq qularnaatsumik ingerlanissaa. Tamanna nunatsinni angalatitsiviit suleqatigalugit Naalakkersuisut aaqqiissutissarsiorfigisariaqaraat. Kommune Kujallermi borgmesterip Naalakkersuisunut ammasunik allagaqarluni piumasaraa. Taamaattumik aalaakkaasumik taakkua aaqqiivigineqarnissaat piaartumik pisariaqartikkipput maani Kujataani. Suli ilummukaarami. Ukiut tamangajaasa sikorsuit Kujataanut takkuttarnerat pissutaalluni angalaniat kinguaattoortarnerat Naalakkersuisut iliuuseqarfiginiarneraat pillugu akissuteqartitsiniarnerput suli iluatsinngilarput. Nunatsinni isumaginninnermut siunnersortit aqagu akerliussutsimik takutitsinissaagaluat taamaatiinnarneqartoq Isumaginninnermut Siunnersortit Peqatigiiffiat NIISip tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Isumaqatiginninniarnermi killiffik akuersaarnagu akerliussutsimik takutitsinissaq pilersaarutaagaluarpoq. Tapisiarli aaqqiagiinngissutaasup ilaasortat ilaannut qaammammut 3500 koruuninik naleqartup attatiinnarneqarnissaa qulakkeerneqarmat akerliussutsimik takutitsinissaagaluit unitsinneqarput. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Angalaniarneq Kujataaniinnaanngitsoq avannaanili aamma kipiluttunartumik inissisimavoq. Uummannammi eqqaani qulimiguulimmik ilaasunik angallassineq februaarip aallartinneranili kinguaattoorfiusaqattaartoq Avannaata Kommuniani tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Taamaammat borgmesteri Pele Jeremiassen aamma iliuuseqaqqusivoq. ilungersorlunga sakkortuumik namminersortioqartussat aamma Air Greenland kaammattorpakka Uummannap eqqaani ilaasunik angalaniarnikkut pissutsit qanoq iliuuseqarfigeqqullugit. Paasisinnaasarparput silarluk pissusigalugu angalaniarneq eqqorneqaraangat, kisiannili matumani teknikkikkut ajutoortoqaqattaarnerit amerlavallaaqaat, inuppassuillu eqqornerlunneqartarput, ukiuutillugu silaannakkut angallassineq pisariaqartittarmassuk, Palle Jeremiassen taama allappoq. Angallat Ilulissat Avannaani ajutoormat Issittumi Sakkutooqarfiup umiarsua Hvidbjørn ikiuiartortinneqarpoq. Issittumi Sakkutooqarfik Facebookikkut quppernermini taama allappoq. Angallat pineqartoq tassaavoq Avannaata Qimussersuinut peqataasussanik assartuisoq Gustav Dahlen. Taanna Avannaata Qimussersuini peqataasussanik Saqqameersunik aallertilluni ajutoorpoq. Issittumi Sakkutooqarfik angallatip ajutoorsimaneranik sapaatiummat nalunaarfigineqarpoq. Angallallu maanna sikunit sissukaatsittoq ikioriartorneqarpoq. Gustav Dahlen siku aserorteriarlugu kalillugu Ilulissat umiarsua Leviannukaanneqassasoq pilersaarutigineqartoq Issittumi Sakkutooqarfiup aamma allaaseraa. Manumina Dronning Ingridip napparsimavissuani suliaritereerluni siorna aasakkut arfinilinnik ukioqarluni toqusoq pillugu paasissutissanik nutaanik suli saqqummiussisoqanngilaq. Manuminalli ataataata oqarnera naapertorlugu nunatsinni nakorsaaneqarfiup suliami aalajangiinissaa politiinit taamaallaat utaqqineqarpoq. Manuminap arfinilinnik ukiullip Dronning Ingridip napparsimavissuani neqaajartereerluni toquneranit qaammatit qulingiluat qaangiussimaleraluartut pisoq ippassaq pisimasutut ilaqutaanut misinnarpoq. Ilaqutaasut apeqqutimik akineqarnissaanik amigaateqarput utaqqikatallutillu. Ataataasup Frederik Olsenip oqarnera naapertorlugu politiit suliamik aasarli misissuisut sooq suliamik suli aalajangertoqarsimannginnera paasiniarlugu nunatsinni nakorsaaneq ataatsimeeqatiseralugu aggersarsimagaluarpaat. Manuminap suna toqqutigisimaneraa paasiniarlugu. Politiit misissuinertik naammassereersimagaat paasivarput. Politiillu nakorsap naliliineranik nunatsinni nakorsaanermit tunniussisoqarnissaa kisiat amigaatigalugu paasitippaatigut, Frederik Olsen KNR-imut taama oqarpoq. Politiit nunatsinni nakorsaaneqarfillu suliaq pillugu oqaaseqarumanngillat. Russit sakkutuuisa timmisartuat Il-76 15-inik issimasoqarluni nakkartoq russit illersornissamut ministereqarfiata nalunaarutigaa. Timmisartup motoria qangattarnerani ikuallalersimassasorineqarpoq. Ikuallalerneralu timmisartup Ruslandip kippasissortaani Ivanovomi nakkarneranut peqqutaasoq illersornissamut ministereqarfiup nalunaarutigaa. Palæstinamiut Gazap avannaani sorsuffiusumiittut inuussutissaqarniarnikkut ajornartooqqapput. Namminnerlu kajumissutsiminnik ikiuuttut nerisassanik agguaammata tupinnanngitsumik tulleriiaapput. Meeqqat kaattut nerisassaqartikkumallugit inersimasut ilungersoqataaqisut ikiuuttut ilaata oqaluttuaraa. Meerarpassuit inuussutissaqarnikkut aningaasatigut allatigullu ikiorneqarnissamik pisariaqartitsipput. Arabiami najugallit tamaasa, præsidentit, atorfalittat allallu meeqqat ukua kaannersuaqarnerani eqqugaasut ikioqqullugit kajumissaarpagut nerisassaqanngilagummi. What a beautiful sight. Qallunaaq avataarsualiartartoq Andreas Mogensen avataarsuaneereerluni nunarsuarmut ullaaq nunnippoq. And Andy Mogensen now out of Crew 7 capsule. Andreas Mogensen avataarsuaneeqatigisimasaalu allat pingasut rumkapslimiit anillattut assini ukunani takuneqarsinnaavoq. Avataarsuaniit nunarsuarmut utertut pilersaarutaasutut missimasut silalu ajunngivissimasoq NASA-p allaaseraa. Andreas Mogensen ilanilu ukiup affaani avataarsuaniissimagamik anillanniarnerminni ikiorneqartut assini takuneqarsinnaavoq. Tamanna aamma peqqutigalugu Mogensen nakorsanit maanna misissorneqaqqaarallassaaq. Kingorna Tysklandimukaassaaq. Tysklandimiinnermini timimigut eqqarsartaatsimigullu sukumiinerusumik misissorneqarsinnarluni USA-mut aamma maanna najugaqarfimminut uternissaa pilersaarutigineqarpoq. And Konstantin Borisov has successfully egressed. Avataarsuanit tunngasumit Avannaata Qimussersuanut tunngasumik. Tassa Avannaata Qimussersuinut peqataasussat arfininngorpat sukkaniutilerunik aallarfissaminnik ippassaq makitsipput. Kulturikkullu illorsuarmi Sermermiuni isiginnaarianit soqutigineqaqaaq. Ilulissani kulturikkut illorsuaq Sermermiut ippassaq unnukkut inoqarlualaavippoq. Tassami Avannaata Qimussersuini sukkanniuttussat Ilulissani najuuttut ilisaritinneqarlutillu aallarfissaminni normumik makitsisinneqartut isiginnaarianit nuannarineqaqaat. Taavalu ningioqutiga meqqusaalik. Avannaata Qimussersuini peqataasuni avannarpasinnerpaamik aggerfilik Siorapalummiu Peter Aviki aallarfik normu 12-imiit aallassaaq. Tamannalu nuannaarutigaa pissutissaqarluarpormi. Nuannariga pissutigalugu qimmit 12 atujaalaakki. Ii. Aatsaat decembarimi iluamik hungiartunngoqqaavunga taavani. Hikuniahaarnarrianga pissutillu ajornaloqqaarugami. Misilippiuk sukkanniuffissat? Ii, ullumi misileriga. Qanoq ippa? Naammattoq. Takoqqillugu tamanna ila ueqqillugu assut nuannerpoq. Meeqqat Avannaata Qimussersuaraanut peqataasussat unammiffissartik ulluni makkunani misilerallattaalereerpaat. Meeqqallu sukkanniuteqataasussat Qanoruumiit alakkarterpagut. Etsinngornissaa immaqaluunniit to, tre, fire, fem. Qillaq Hermeri Ilulissaniit Avannaata Qimussersuaraanut sisamanngorpat unammeqataasussaq ullut qanillimmata pissangagaluarluni piareersimavoq. Saallaleraangatta pissangalaartarama immaqa taamatut pajaap piareersimalaarpoq. Saunarpoq pauna. Ugguunatta pikuna aqqusinikkut qummukalaarutta taava. Qillaq Avannaata Qimussersuaraarnissaminut qaammat kingulleq sungiusarluni aallartippoq. Sukkanniuffissarput atuunnartarparput. Qillap anaanami angaavata qimmii sukkanniutigisarpai, qanorlu qimmit sukkatsiartarnerlutikkit isertugaatigaat. Immaqa aataaqqamma oqaquinnanngilaq. Avannaata Qimussersuaraanut aallarfissaminnik marsip arfineq-pingajuanni makitsipput. Qeqqata tungaanut normu 6-iulluni aallassagami kissaateqarpoq. Jaqussitinngikkamami ajorunang, ajorpallaassanngilaq aqqutaa. Qillaq ukiut marluk matuma siorna Avannaata Qimussersuaraani Qasigiannguani unammersuarmata pissartanngorpoq. Sumimita qimusserluni nuannarineruaa? Immaqa Qasigiannguit. Snescooterit eqqaat. Ikku qimmit qamuteralaat eqqaaniittut, tassa Maj-Britt Thorén Nielsenip Qasigiarmiup sukkaniutissai. Aallarfissaminillu makitsilerami kissaataa eqquussimavoq. Oqarama pinngitsoornera femi makissuaq, taava femi makippara. Maj-Britt angajumi qimmiinik ilaanneeriarluni qimusserartarpoq. Aataatalu qimusserluni uippallertannginnerussammat perluttoq kisimiitillugu qimussertippaa. Isigisinnaanngilaq. Imannaannagut. Isigivunga. Soorunami aataata tikiffissaani sissuerpaa, tamannalu Maj-Brittip ima oqaluttuaraa. Tassani ikaarpunga sanguliivinninni uluakka qeripput, qeringajallutik, kisianni qeripput ugguunalu. Taava uterama aataga oqarpoq qeripput uluatsit, taava uanga maluginnanngilaq. Taava uteratta uunnasserpakka. Maj-Britt aallarfissarissaarami siulliit pingasut akornanneeriataarsinnaanissi naatsorsuutigaa. Eqqoreerpara trenngussasunga tunngussasungaluunniit. Qilanaaraarassuuvoq. Meeqqat Avannaata Qimussersuaraanni sukkaniuttut Ilulissani Narsarsuarmiit sisamanngorpat nalunaaqutaq ataatsimut aallassapput. Taamaalilluta nutaarsiassat tamaanga naavagut, aallakaatitassat tulliuttut aliikkusiarfigerusukkussigit qilanaartuutigisinnaavarput atuakkialerinermik soqutigisaqartunut qulip qeqqata qaangilaarnerani atuakkiortunut tunngasumik aallakaatitassiaqarmat. Unnussiorluarisi.